besar, ikan besar. Umpannya segede jarak, ikan segede jarak. Sebelah mana? Lempar ya. Ke bawah sih. Mana lempar aja. Tanyain orang itu, oh boker ya mana? Bawah ini. Pembukaan bro, pembukaan. Gede-gede, man. Ya apa? Lumayan kan? Mantap, mantap bro, mantap bro. Kalau di sini kalau lagi rame terus man, udah ada berhentinya man. Santai ya sini bos, biar gelombang kayak gini. Main lah. Seger-seger ikannya bro. Iya, tuh man, woi udah sayangnya man. Seger bro ikannya bro. Seger bro. Bogor. Mantap. Ada bogornya juga. Ada bubur juga ini. Ini man. Bawa sini man. Tambah gede. Sini. Mantap Bawa bro. sini man. Mantap man. Temu Bung Tora, Raja Wali Prima. Lumayan ikannya. Lumayan. Ketambak. Ketambak, bintana. Ini. Iya. Testing nang ulat. Mboro nang ngono iwake ora. Jenenge bae testing. Tarik warek kuda dia. Putus bos. Ngamuk deh bos. Jembatan aja bro. Putus lagi. Putus lagi tuh. Hah? Putus lagi. Hah? Pancing ono iwake. Lewat. Strike dia no. Strike bro. Woi, terkulu. Emang jagonya kalau terkulu nah. Mbahnya terkulu ini. Mantap bro. Lanjut bro. Lanjutkan. Oke bro, lanjut. Ayo, mantap pokoknya. Ayo. Terkulu tuh. Gede terkulunya. Ih, mantap. Jos bro. Cakeceng. Iya, dang, pret. Gedenya bro, lumayan bro. Langsung sambar bro, baru lempar. Yang satu juga ditarik ini kayaknya bro. Satu ditarik juga kayaknya bro. Kan, dapat juga bro. Gede sekalinya bro. Tahu bro. Double strike sekalinya bro. Kanan kiri. Ngelamun bro.
lamun jos. Tanya kalau ada ikan ini. Sini. Mana man? Anu ke sarang. Padahal. Hari ani boleh juga deh. Apa deh? Namun nih. Aduh, pengganggu. Langgananmu memang lele. Strike lagi. Duh, strike lagi, bro. Tuh. Apa ini nyangkut guys? Enak cili-cili. Ini deh. Ini mancing. Man. Sore hari. Pancingmu man. Ke warung. Pancingmu man. Mana? Ini lah. Iya kah? Oh iya. Iya. Apa aku bilang? Iya. Apa aku bilang? Apa aku bilang? Lumayan aja kan. Tambaknya bro. Sore hari bro. Ikut abang. Abang ini memang jago, abang jago. Tuh. Sorry bang jago. Situ. Kali makan ini. Mantepnya ini Gang. Apanya? Anunya, labuannya. Ikannya banyak tuh. Ini loh, nggak kerasa ada ikannya. Iya ngumpul lagi. Nggak yang kuning ini loh. Nah, bukan yang ngolokin kamu. Itu kenyataan ada ikan, cuma aku nggak tahu. Rame ini. Kamu aja nggak pinter mancing. Aku lempar tadi tuh. Sudah dikencet-kencet datang juga mas. Lurus pohonnya. Ini lurus pohon kering ini. Buka dulu ini. Ini loh ada ikannya. Baru dua toh, nggak usah anu kamu. Baru dua. Iya, aku lepas satu. Kalau kamu kan ngelepas, kalau aku bawa. Menengere. Hah? Sore-sore bro.